eins og sjáðið, þá er ég í náttfötunum mínum. Þetta eru náttföt sem að fjölskylda mig gaf mér, krakkarnir elska þessi í. Þannig að ég ætla ekki að vera að fara úr þeim fyrir en að þátt. Og ef einhver hefur eitthvað út á það að setja, þá getið þið sendt mér post á norrænkallmennska@kistamiraskatið.is og ég mun svara bara fljótt og auðir. En ástæðan fyrir að við ætlum að taka hérna þennan þátt núna ég rakst á pistil sem kom út. Þessi pistil á vísi.is og heitir Elsku strákar. Og hann jafn condescending, það jafn mikið yfirlæti í þessum pistli eins og titillinn gefur til kynna. Og ég ætla bara, þetta langur pistill, þannig að ég ætla bara að lesa hann fyrir ykkur og við ætlum bara að vinda okkur beint í hann. Hljómar hennan og titillinn Elsku strákar. Pistilinn skrifar Herta Richard Úlfarsdóttir og hann byrjar svona. Elsku strákar, ég vil byrja á að taka fram að þetta ekkert persónulegt, enda eru þið margir mér æði kærir, elsku vinir, bræður, feður, afar og frændur. Mér þætti afar vænt að þið gæti tekið mark á orðum mínum án þess að hlaupa í keng, sérstaklega það sem ég orðin of lúin til að sóa orkunni í að vera settleg. Ok, þetta rosalega passív-aggressiv undirtónn í þessu. En það ágert að hún tæki fram að þetta sé ekkit persónulegt, því að þá alltaf ég að taka fram að mitt svar heldur ekkit persónulegt. Það bara beinskeitt svar við enn einum feminista sem að tala til okkar á yfirlætisfullan hátt. Ef ykkur vantar bókstala námskeið, þá eru þau í boði, til dæmis bandamenn hjá Stígamótum, svo til aragrú af hljóðvörpum, svo sem karlmennskan sem flestir ætti að þekkja. You will respect my authority! Everybody's gonna pay. 'Cause the million-dollar man always gets his way. Kallmannskan. Já, það akkurat fyrirmyndin sem ungi drengir þurfa. Nora says she's healed now and glad to be rid of Ned, but her views about men have changed forever. Men are suffering. They have different problems than women have, but they don't have it better. Do you think women understand what it's like to be a man? Not at all. No clue.